منو قاچ مشت شرمت فندراش تاجم كوخينا وقت كان فيدنا مسارد باتسنن اي وادي ما فندر جلت آدم جرت روش كنزنن قتل كوتن وديو نخزار كد فندر ساختا يروم فندر ميرو موسيقى ما قشتون مايو كتاريوف فاسي جار دافته وكون رايدتون سماي منينو جاي باكنوي ما موسيقى ما واشتون قتل يدر ما مادمات زارا يرغونشت فندر ساختا ما يام جرون فندر كازانو ديش ما يو خاطر كرتون نيچيز ساختا راغي برباخاشتون خزار ما يراي واش بايواش كوتون ما فدخو света уйкашт фасиш музыкалон школа шахыр коттама футсак сахт инал жарак сахдын крайдыттон од ма фдфт казбек бахыттама музыкалон школама ма однырма гаргыцынтан саунан ама фцагны иштой фалауттар мадыка хатара хаттаман алдовдиш самай марайшой ма од бахауттан фандера клашмахыр канма республика ешкахт кушагма шожат маринама фцагаш кынна фалаттан хайма швалондаруттан школама дарстан дыка клашма мамын жыну диш фалауттар махил фахастан мадарттарстан гыцылка уттан от фандерма тыңдаруттан ахырма нафала ма юмын مفدما مازرتوي آخر كان در مقاوي ما يو فندري در عصاختو ما يو فشت شفاتا مروجتا كان ما تايو ما قوي فندري ساغدن مفدن ما فتساقبون كازاني ديش ما خجدر ساغدن كبايدت دونود شفان كوتان فندر بالخانم وس فندر باخاشتوي موزيكالون شكولاما ما آخر گناك ما باخد تاسمي غا ساغدون ما زكا ساختو بان باشتو ناس فندر خزار ما خرسنامي Алы фандеран дари шейхи қалашта. Ама алы фандерл дар адеймаг дар хажон фасагды. Яр крайшон махи фандер ама жаган фандер зумсаты шошланы одман умай биран сондар весагдын. Уйт хайма ус фандерта ахам мастер кондышты мас е жардай хай варта ус фандерта масал биран сондар усагын. Ама бон райдай фандер сагдай кат фандер Ижарел барсна фасагна райшо май саш фасагын бират норма фнайфа концафта мерсаун бнак хазарну масагын райнайн. Фашта школа масаун урдге кырсаун махры коймакан маштар вот раштак мам кбажают на фанрайдер асагдан. Командарт арзайла вардвае фала адай маджик фанда бияхи трнзан музыкама ма ен алсыдар равайзан ома Ервай бирадам та кадунан арзай лавардвае фаласан кушын на фасау. Майну вазанс. Фала какаштай кой от гана нишманам афон ма бир артистам дай. Манандар арзай лаварду фала ма кушкадар махил бакуттам. Масарт жбатинак дан айвадима. Хаван звукорежиссеру басун ахрма. Бамбарштонный дуаж ражма. ما فدان مقدر عذرتون فندما فندرينا جبتن ما سارد ما دارتر فندر آخر كنزنن فلا من افتجا اختا قواما شاخر كانون مشكي كانو بيتر بوخ ما من رايدتون اغورن ومس سول ايش شاخر كان فندر الاخر كان لا يتخيم زنر ما موسيقلاشنا مايش اما شارتون звукорежиссер ما Райдеттон нахисата кан усе экзаментан. Алым балымдар даттан яхи музыка, яхи произведение. Ма каяфа сагдан од адей маджар кыдыкан, вимен балдар кыдыкан. Мама одно фидимас музыка жбаштон ах любовь. Ус музыка на фештал борта Феликс. Мама гашка кайдартын бира бавашта. Ма автомайны фештал ус музыка. Мамат кушу доктора ма фата ахыр гынак, ерон жаджа ахыр гынак. Ама кат фандыдар мын фазорын савай махил жарзинеттай қаққан он бамбарымын коттой шайыны ма дағын жарзин адуй кат фандыдар ма сурова йынс, жынзин адмын кывай өттармын бақыш карынс. Масан шта бужыңдан. Фатса аджадар ма магашка адаймаг
ебашта варжа, емадма ефеде варжа. Каду юзан, ял варсада музышта. Удондара юваждышта.